Hugurinn skiptir mestu máli, fyrir bara fræðileg rannsókn á mikilvægi hugrænna þátta í íþróttum. Og þetta er eftir Yngva Jón Yngvason. Við ætlum að skoða markmiðsetningu á blaðsíðu 7. Markmiðsetning. Fólk setur sér mismunandi markmið. Flestir kannast við að hafa sett sér nýjársheit eins og til dæmis að missa nokkur kíló, hreyfa sér meira eða jafna sér á meiðslum fyrir ákveðin tíma. Vandamálið við markmiðsetningu er hins vegar það að fólk setur sér oftar en ekki mjög óraunsæ markmið og veit ekki hvernig það á að ná þeim. Það er mun auðveldur að setja sér markmið en að ná þeim. Því þarf fólk leiðsögn, bæði í því hvernig á setja sér áhrifarík og raunsæ markmið og hanna áætlunum hvernig best er að ná þeim. Skipta má markmiðum í tvo meginflokka, hlutlæg markmið, sem stundum kallar sértæk markmið, og svo hugleg markmið. Með hlutlægum markmiðum einbeita menn sér að því að ná ákveðnu viðmiði í færni í einhverju ákveðnu verkefni og yfirleitt innan ákveðins tímarama. Markmið eins og ég ætla að missa 5 kíló á næstu 3 mánuðum og ég ætla að komast í byrjandaleiði fyrir næsta leik er því dæmi hlutlæg markmið. Þessi markmið eru mælanleg. Hugleg markmið eru hins vegar almennar staðhæfingar ásetning eins og mig langar að standa mig vel eða ég ætla að hafa gaman. Þessi markmið eru ekki mælanleg. Innan íþróttasálfræðinnar hefur verið litið á markmið sem niðurstöðumarkmið, frammistöðumarkmið og ferilsmarkmið. Niðurstöðumarkmið leggja áherslu á úrslit viðburðar eins og til dæmis að vinna kappakstur, vinna verðlaunapening eða skora fleiri stig en andstæðingurinn. Að ná þessum markmiðum er því ekki einungis háð þínu eigin erfiði heldur einni hæfni og frammistöðu andstæðingsins. Þú getur átt besta golfhring ævinar en samt tapað. Og þannig ekki náð markmið þínu að sigra mótið. Í frammistöðu markmiðum er ekki samanburð við aðra keppendur að ræða heldur er aðalega verið einblýna á að bæta eigin frammistöðu. Frammistöðu markmið eru því sveigjanlegri og meira undir þinni stjórn en niðurstöðu markmið. Að hlaupa 5 km undir hálftíma er dæmi frammistöðu markmið. Ferilsmarkmið leggja áherslu á hvað hegðun einstaklingurinn þarf að einbeita sér að á meðan á keppnistendur til að standa sér vel. Til dæmis geti kraftlíkingamaðurinn sett sér það markmið að setjast vel í hælana í hnébeygju og halda bakinu sveigðu. Niðurstöður rannsókna Kingston og Hardy sýndu að ferilsmarkmið eru sérstaklega áhrifarík og hafa jákvæð áhrif á eigin getugolfara, hugrænan kvíða og sjálfstraust. Samkvæmt Burton og félögum eiga íþróttamenn að setja sér markmið í öllum þessum þremur gerðum. Það er að segja niðurstöðu, frammistöðu og ferilsmarkmiðum. Ástæðan er sú að öll þrjú gegna mikilvæg hlutverki að stjórna hegðunarbreytingum. Einnig sýndu rannsókn Philby, Mannyard og Grayton að samblanda á niðurstöðu, frammistöðu og ferilsmarkmiðum skilaði sér í mun betri frammistöðu en ef einungis einblind var á eina tegund markmiða. Yfir 500 sálfræðirannsóknir hafa verið gerðar markmiðsetningu og yfir 90% af þeim sýna að markmiðsetning hefur öflug áhrif á hegðun, hvorstir sem er að ræða grunnskólabörn eða vísindamenn. Burton og Vess komist að því að 80% af rannsóknunum sýndu að markmiðsetningin hafi miðlungstir sterk áhrif á íþróttum og komist að þeirra niðurstöðu að markmiðsetning virkar vel í íþróttum en þó ekki alveg eins veru í viðskiptum. Eftirfarandi þættir hafi mikið að segja áhrifamátt markmiðsetningar í íþróttum. Markmið sem eru miðlungserfið, bæði skammtíma og langtíma markmið, endurgjöf á hvernig miðar áfram að takmarkinu og skuldbinding að takmarkinu. Svo virðist sem sértæk og skýr markmið sem eru bæði skammtíma og langtíma og eru miðlungst til mjög erfið gefi bestan árangur. Dr. John Berardi, prófessor frá Vestur Ontario Háskóla, bendir á að fólk fari mis við fylgnina milli árangurs og hegðunar þegar það setur sér markmið. Hægt er að setja sér markmið og skrifa niður, en mikilvægast er að hegða sér í samræmi við sett markmið.
Hann ítrekaði líka mikilvæg þess að flest markmið eru stefnumarkandi og því skiptir ásetningurinn einn og sér ekki máli, heldur hegðunin sem þarf að fylgja. Þrátt fyrir að rannsakendur í sálfræði og íþróttasálfræði hafa sýnt fram á að markmiðsetning sé mjög öflug leið til að bæta frammistöðu, þá er hún ekki alveg örugg. Það verður að framkvæma hana með hugsun, skilningi og skipulagi að leiðarljósi. Hegðunarbreyting verður ekki til á einni nóttu. Þess vegna mjög mikilvægt að setja sér vel skilgrein og raunhæf skammtíma og langtíma markmið og eru þau bæði mjög mikilvæg. Vel skilgreind markmið geta aukið sjálfstraust sem geta þar með einni haft jákvæð áhrif á frammistöðu árangur. Langtíma markmið er tekið í litlum skrefum og þar með er auðveldara að ráða við það. Aron Einar Gunnarsson, landsliðsfyrirliði Íslands í knattspyrnu, hóf feril sinn sem atvinnumaður í Hollandi árið 2006. Tveimur árum síðar fór hann í ensku fyrstu deildina og nú fyrir skemmstu sigraði lið hans Cardiff City deildina og tryggði sér þannig sæti í úrvalsdeildinni, sem er oft talin vera sterkasti knattspyrnu deild heims. Ég hef tekið þetta í þrepum og held að það hefur verið mjög skynsamlegt, segir Aron sem lengi hefur átt sér þann draum að komast í úrvalsdeildina. Hann hafði þetta að segja eftir Cardiff City tryggði sér efsta sæti í fyrstu deildinni. Ég hef aldrei fengið gull áður. Við komumst í úrslit bikarins gegn Liverpool í fyrra en þá fekk maður bara silfur. Ég er búinn að vinna fyrir þessu heillengi, setti mér markmið að komast upp í úrvalsdeildina og það er æðislegt að hafa náð þessum tveimur áfangum. Þarna sést greinilega hvernig skýr markmiðsetning hefur áhrif í íþróttum og hvernig stundum er nauðsynlegt að setja sér markmið í þrepum þegar stefnt skal hátt.